Motom, nwng hairo tang sidi ba. Ani bagwi nwng kaham khe kisa uansuk naina ba. Nwng ani bagwi tamo uansukna nang ba? Nini nwng tongdi, ani ang tongo. Ano bokhorok kharap ta khaidi. Ang nono tamoni bagwi otwi khe sa ba? Nini kahamni bagwino sa bwle ang. Nwng o theng theng piya song bai ta mili di. Akon dol singkhe ma milinai bwle. Tamo ang khe nini mote mangna tongsinai. Rang 500 rigadi, kam nang tongkha. Rang 500 tang khaina nwng, suchi nana bagwi da? Oboni selai nwng ano bwthar sibri sidi. Pogwi bo manliya, kagwi bo manliya, twi kachak kwlaima hai se wng tong sio ang. Nwng ano osono hamjakkhai rang 500 ridi ano. O rangno ang jesa phano khaiano. Nwng tamna hai wngno? Please, nini o tongmoro hamsidi. Nwng tei koibar santoro thangsinai? Ang hambai kha bwle, nwng ano sana nangya. Ang agini ha tei rw naliya. To, Motom, rang 500 rigadi. Motom, nwng ano tei thokai sana jaga manjakliya ta na? Nini mwkhangno nwng nai de nai. Mairum tei piya de ma hai debwi tongkha bwle nini mwkhang ba. Ako nwng rang 500 rina bo, tamo mangso chawai, mwkhang debjakno, milik khenani komla hai. Nwng kubui da naliya, kubui da angno rang 500 rohorkha khe nwng mangso twi chaphainai. Motom, naliya, naliya Motom. Nwng ano rang 500 hona ba, naliya. Wah, mo biri bahai motom mani perfume rok phunsi paigra kha, teisa khe. Aswk khe santi wngkha mo biri ma nungkha hwnkhe. Au, biri bahai motom mani, buri bahai jaso motom yana. Ma. Oi bro, putha kare. Nono to para waisa phano nukya kho. Dara, ani para to oro ya, norok ano sini glak. Nini para oro siya hwnkhe nwng chini para tang khaina bai phai. Nwng to o para ni bwrwi swtrakna phaikha na. Tamni dara, ang nong para phaila nong para ni bwrwi tlang tongnani ba. Oi, chup wng de, bukhung pera subai rwna muchungjak nwng. Chini para o bwrwi mak thamchi tong sio. Theng theng ni, piyaj ni, tei ani. Tam nwng aron bising da masa sono raindi maraina phai tong. Kobor da dara, nongni bwrwi rokno line di tongna si sini ang. Miya si Shillong ni phaimani, oro yong ni oro beraina si phaimani ang. O, ang khe bwkha kwrwi thangkha ta. Chini bwrwi rokno line diwi maraina rok phaikha na hinoi. Chwngbo buini para thangoi bwrwi line di bui rohorjago. Chini para ni bwrwi rokno bo chwng kebono rohorya. Dara, borok bwrwi bwrwi. Abo saichung sak kaisa cholina se onek muskil wng tongo. O yong soro tongwi se porinani hinwi uansugwi tongo. Akon kaham khe pori di. Chini bwrwino line dinai uansuk tongkha kai. Hai man chwrai thangma ma donai. Thanks de. Risa, ang nono hamjago, nono mar kheno hamjago. Nwng ang bai kaijak kha hwnkhe ang nono chana nungnani, mane chumnani bagwi rw, mungsani bagwi ta uanadi. Nono de ang hamjaknai, khini yong badul hai tongnai no. Nwng ba ano important kam rok nangdi si, kachar khana hinwi ang phaimani. O kok khanana bagwi de phai ang. Risa, ang nono atwi kok sana bagwi no kwcharo. Nwng ang bai kaham khe kok sao, kaham khe mili tong hwnkhe ba, ani je khao uansukmani ang sai rikha ta. Kok kwrwi nwng ano hamjakya phano ang tei tamo khaina ba. Go Risa, ang nini bagwi ani fat loss khainai, ang slim wngnai, naithok wngnai. Nwng ta uanana ba, ekdom chana nungna tongna bagwi ta uanadi mungsa phano. Nthani rang rok bo kwbangma tong, nwng je nangmani ang nono pai rinai. Nwng ano thapa chwra imang phano ta nukdi. Nwng bai kok sao ang kamro nangwi. Kok saka hwnkhe nono hamjak thango hai da ang? Ang hai slim figure naithok bwrwi da, nwng hai borokno hamjaknai, yong badul hai. Ang chwla hwnkhe omo tei bojan hai tongo, bini figure bo naithogo, tei handsome wng tongo bo. Nwng hai khulasa borokno da ang hamjaknai, party khai bohok kotorma khaiwi. Risa, ang nini bagwi slim wngnai. Bahaino slim hin nono tabuk phwrwngo na. Hello, Motom. Phaigala nwng chini nok gana o. Obono si hino slim figure naithok, height bo kolok, chwla bo naithok, ani Motom hai chwla naithok nukha da nwng? Nwng hai pakni da hamjak tongnai? Bono tam sabo Motom? Propose khaio ano. Kaham chwla no mankha Risa nwng. A cherai rok nono jephuru kasuo, aphuru no ano call khaidi. O cherai rok flag biri nungnai rok se, manwi hamya nanai rok se borok. Dara, ang nono aphuru call khainani pogwi thangkha ta. O parani kunu manwi rok kwma kha kai, borok no khogo. Buini labai chidok khogo, buini bagani labai scrap rok khogo, tei buini rikna borok lamjak rok wngkha khe abono khogwi phalai khwnwi para ses khe toni baikha. Nono jephuru lama rogo kasuya khwnwi nono jesa mungsa khainani khe ano call simi khaidi, ang phaiano. Dara, ang bui bai kisa phano walaina rok muchungya. Ang oro tongwi pori bobisotni bagwi se uansugwi tongo. Ao mwnai, nwng to oro porina bagwino phaio, kaham khe pori di. Tei kisa kok khna di. Nwng borok bai aswk ta gwdal di. Borok nono lama rogo malai akheno kok rok swngkha khe kok soi ta sadi borok bai, ta mili di. Tamni hinkha khe nono first first hinkha khe o yormani free rinai nono. Aboni yagulo nwng oro eding thangmani pore hinkha khe nwng phuru khe nai khe tongsi manglak, sapiri wngnai, bwsak motokjaknai. Abo nwng nini nokni tofla, mairang luta phalwi khlai nwng nana bagwi chesta khainai. Bujikha, nokni manwi nwng ophuru khe joto phalbainai, abono borok bai ta mili di. Dara, borok suchi da nawi tong, nai da tong, abo le ang saimaya, ang oro porinani bagwi se phaimani. Tai se ano hairok sai tongo borok, o parani bwrwi rokno line o rikha hwnkhe, phaimani silai thangmani ma dona hinwi. Borok haino alka parani chwla rok chini parani bwrwi rok bai malaina phaikhai, borok bui tok rohoro. Aboni bagwino chini para bo dunam wngo. Chwngbo yasi yagra bereng thangkhe bui bai ma hai hinwi sajago. Nong para le borok bu gunda mostan hinwi sajakma bagwi chwngbo lachima sincha wngo. Parani bwrwi rokno borok bada ri toni baio. Parani bwrwi rok to borokno khoroksa phano hamjakya. Borok se abo ani abo nini hinwi bada riwi akheno bumung ri toni bai borok. Parani bwrwi borokno khoroksa phano hamjakya. Dara, ang bo jotono saimano. Ang tak cherai liya, ang oro porinani bagwi se phaimani. Borok je swpang tongthu, ang bwrwi cheraini bagwi bo phaiya. Ang nono saiman rina bagwi sao, nwng husiar tongdi hinwi. Hai, hai, tamo kha, mo tam, tamo kha. Thwini kha. Hai, tamo tei kok sai tos, tamo yak, yak, kok sai tamo kha sini ne. Ha? On darao, phaige de. Yang tamo to yak, yak, kok sai darao, phaige de. Hoi, tamo kha. Thwini kha mo tama. Hai, tamo tei kok sai tamo kha, yak, yak, kok sai tamo kha sa, hai. Tamo kha. Oi, motom, tamo kha. Motom. O darao. Phaige de. Motom, tamo kha, motom. Tamo kha, tamo kha. Dara, yaku yakrok kosi tongbai kha, yakuru bini yakrok tangwi bo. Iko mane ni koi sajao khata, thwina khe bo thwi thangya omorok. Ta bono yokhak rina nango. Dara, yokhak puri de gari, chukak puri de gari, dara, jeske bono ham de gari, dara. Do, dara, jeske puri khai gari, do, dara, do. Naisilmani, naisilmani. Bongni bagwi ta rang kwrwi jorao, boron se suchi mannai kha. Nokni manwi khwnwi kaham tongma bo joto phalwi paibai kha. Hinkhe dara tabuk tamo khainai? Ma naha sinai tha, laba diskrep phalwi phano rang puisa kwrwi jorao sergo mangso chana hinwi khati tinimani obo phalwi phano. Ta bongno boni o koi samani hambai thangano. Boni o yak korai yapha tala bithi mankha niya da. Bui o bai hati rok chana hinwi sergo aswk wansuk tongmani, bongni bagwi mwchaliya ta, osot rokni bagwi. Motom, hingdang kha, motom, motom. Tam kha, ha, tam kha, ha? Motom, ang tabole tei suchi rok naliya, ang tabole kaham wng sinai. Nono asai se ang phaimani nogo. Nwng kwrwi hinkhe ang sabai tongnai. Hairo ta nasidi. Tini bo langma kwrwi tongkha, tamo khaima chakha, thwibo chorwi tongkha. Ek kam khe nongkhai, koichani rubber bagano scrap thang khoklai sibano, tam hin. Hi bai, buini lobe scrap khoya bai, ang kiru. Buini rubber scrap se khoya, hingkhe chwng ta bahai khe thwi chorwi lai sinai hino. Buini lobe scrap khogoi tei bujana muchung liya bai. Hingkhe ang bo tei saiman diya, thwi choriya khe choriya tong lai sidi. Ang siko khaina laisikha. Tamo plan khai tonglaisa? Tamo khoklaini bagwi plan khai tonglai tini khe? Iko school thana bagwi kok chaplai tonglai mase daro. Ba, norok dasu borok ham thangbai kya? School thana bagwi kok chaplai? Norok ani labar scrap khokna hwnwi kok chaplai mani ang khana phaiya da. Ihi, ihi, dra, chwng kuno ni labar scrap khoknai hwnwi kok chaplaiya. Tabuk si sai tongmani ang khanaya da. Dara, chwng saphano khoklaiya kho bwle. Tabuk wansukha, wansukha, tei se wansukha hinkhe. Maini delete khe de wansukmano. Bahai khe bujak saimana le, bahai khe bu ang chini team rok. Labar scrap rok chama popok kha. E, bad khe de wansukma rok. Saimankha dara, saimankha. Dara nukha ta biyan thang naiba. Bichara thang phaikena, labar scrap khongnai rokno bunani, tei kisa kok khana de. Nok bora ani munaino sikri sokoro khai hino blasa. O dara ani munai khe sabo wngkha bo. Norok ani munaino sirina kwrwi, mung khe Sibjoy, sak kolok khai kisa. Chini nogo tongnai porina bagwi phaio. Norok borok bono lama malai sikiri sokoro khai hwn blasa. Hai chwng sikiri sokoro khaiya bre dara. Borok norok tinjon ani mwnaino malai akhano sao hwn blasa. O parani bwrwi rokno line rikha khe phaima slai thangma donai hino. Boko chwng saya bre dara. Sajakna tei se malai khe khai. Saya ja, saya, saya dara. Borok norok o parani bwrwi rokno badai ri tong hwn blasa. O parani bwrwi rok norokno hamjakya. Norok lephang se. Nong bagwi kuno bwrwi kwrwi. Sak saichung se borok bwchai maya buini labari script khogwi akhano borok se oro tongnai rok borok se oro bwrwi nai akhano chari tina pho. Pok de, pok de. O tomorok sari de. Akhon chwngbo borok hamna bagwi chesta khai tong bre dara. Tei chesta khaina nangya, hudda porishrom khlai. Nok tei update wngliya, haikhe tongsi de. Morano se mosni hurma haikhe se hurkina muchung su. Bora suno lephang kabak thani sanai, bahanok tongkha bahanok si lompre khikamu. Se. Hai, tamo nwng biri rok da nung tong? Uma, nono ba aswk borok kaham hinwi uansukmani, tamo nwng susi rok bo da na? Dara, ang biri flake rok simi se nungo, ang ati susi rok naya bwla. Iko ta, biri flake nungtwi nungtwi no hamya ni lama o thangnai. Porinai rok bui biri flake no nung ba? Dara, ang biri flake rok kisa nogo problem tension ni bagwi se nungwi tongo. Haiphano ang o biri flake rok no ang jotono yakarwi bainai. Ang emni se chuak arak biri flake nungnai rokno naimiya. Tei bisa nukha khe ang ano ma babano sai rinai. Nwng aphuru nogo ma thanai. Dara, nwng to saimano, chwng le gorib ja se. Shillong rogo thangwi dara restaurant o kam khai tongjakma se ang. Ang le nogo phaiwi nong aro tongwi si porinani hinwi uansuk tongmani, norok se ano rukhlai norok naio hwnkhe, tei tamo khaisinani kopal bo hamliya ani. Ari mwnai chwng nono rukhlaiya bwle, nini kahamni bagwi sao, biri chuak rok ta nungdi hino. Dara, ang chuak rok nungya bwle, ang biri bai flake simi se nungo. Haiphano tini salsa no nungnai, tei le nunglak. Tamo khaisa no oro susi si nana nai tongjak khna, naiya hwnmani. Hai, oro khe tamo susi rok berai tini khaisa no. Dara, o waisa nasinai, tei naliya. Waisa waisa hinwi nono chwng koibar se yakar kha. Tini le nono tei yakar liya. Nini bagwi man somman rok thangbai kha para rogo. Nwng ba mukhang sokpro suka bwle chwngno. Dara, o waisa no. Ang tei naliya dara, o waisa no. Nakar di se dara. Nakar nukur hin kwrwi kha. Non tini sikka se ma risinai. Dara, ta khadi dara, ang naliya tei dara, ta khache di. Ta khadi siko, nwng tini sapung oro ma tongnai, obo nini sasti. Dui pantoni jesa pa nung nwng. Dara khingchi ta khadi dara, dara. Hai. Motom, motom, motom. Hai. Tam lengjak sing khana bwle. Hai. Mor sabo twi khakasa. Hai. Hai. Motom. Hai. Tam sisa liyo. Hai. O motom. Motom. Hai bini yak yak rok tam karang thang bai kasa motom. Motom! Motom! Motom, nwng tamo kok saliya? Motom! Motom! Ano kibi ta tang motom! Motom! Bwsa de! Motom! Motom! Oh, motom! Bwsa de, ano yakarwi bagwi tang ano kok riba de! Motom, ano kibi ta tani motom, bwsa de. Ang nwng kwrwi bai khe tongni motom. Ano tangni nwng bai baksa motom. Motom, ano kibi tangni motom. Motom tiyok di motom. Ang nwng kwrwi tongmaya motom, motom. Motom, motom. Motom, bwsa de. Hai tamo kho? Hai tamo kho sa, mare? Nini yar kwrwi kha. Hai tamo kho? Tam bisi obar naman boi da omti ma klai kha. Ode nang kana mare, ani yar kwrwi bai khe tongnai. Hai mare tam kabi tongkha bo hospital twi di bono. Kwrwi kha nini yar mare. Hai tam kok sai tong mare. Mare nini yar kwrwi kha. Yakung yaro rakhi thang bai kha tisi jeng thang bai kha yakung yaro mare. Ani yar kwrwi bai khe tongnani. O, kubun to, yaro ra khamai kya? O, kupal, tamo klai khamo. O, kupal. Hai tamo kha mare, hai. Mare bai ra thanga ble. O, kupal, omo tom birma ma klai kha. O ma, parang boro rong si ma ring bai sinai. Hai mare tamo kha. Bwsa si de. Ma. Motom, nwng ta kap di, nwng kap khai ang thwi thangnai, mwnwi di nwng. Motom! Motom! Motom, khatang. Ta kap sidi mare, thangnai borok to thangpai kha, nwng tei tamo bono uansuk tong. Nini swkangni bagwi se uansuk di mare. Hai phano mare, yar beso nukhung khana hinwi chong tongmani. Ano bai khe sap sap ni yakar kwlang danga. Wngkha mare, dukhu da nang sidi su. Mare, rangchak kwmai thangkha. Wngkha, ta kap sidi mare. Nwng o tei khe ma kabwi tong hwnkhe yarni phora bo kosto wngnai. Nwng kisa mwnwiwi khusi khe tong hai se yarni phora bo khusi wngnai bile. Mare, nwng khe tong mwnwi di sao. Bai khe se mwnwinani bwkha phainani mare. Bwkha yasa kak thangma hai ma tong mare. Bai khe se mwnwinani ang. O mare, jotoni no din salsa hamya phaio. Wngkha mare, ta kap sidi. Je wngmani wngkha. Mare, nwng kisa mwnwi rogo phunukna ba? Mwnwina ba mare kisa? Mare, nono kok kaisa sanani. Nono chini da Thapa bai kairi siwano. Ehe mare, ang tei kaijak liya, ang tei thang sinai, ang je hamjakma borok bai se ma kaijak liya o. Ogon mare, nini bobisoni bagwi bo nwng uansukdi ta, kaijaya to thangma glak bile, ang da Thapa no sai rwano, nwng bai baksa malai di hinoi. Akon mare ang thangkha, ta kap sidi. Ta bahai ma tong. Bwsai thwijak na bwle. Bwsai ma kaijak kho yang khai. Randi hai khe ma tong na bwle. Ta okhe mogoi ma tong na bwle. Age khe attitude phunugo. Ano hamjaknai kwbangma tongo, chakri gwnang rok kwbangma tongo. Ang nwng hai chwla no hamjakya. Ang chwla naithok, figure naithok se hamjak hinoi. Tabuk nono tei kebo hamjakliya. Ang tabuk nono twlang thangkha hinkhe bui tam sano ano chwla thwijak randi bwrwino tubui phaikha hinwi ang sajaknai. Ang le pure sikla, ha? Nwng le tabuk randi hai wngwi thangkha. Randi ni ta nono ang agi phuru saya da, o chwla no ta hamjak de, o chwla yornai hamya manwi use khainai hinwi ang bai phai de. Ang nono khusi khe toni wano. Chana nungnani obab kwrwi khe tongnani hinwi no saya da. Nwng kha siglaka, bujikha da. Naithok tongthok. Koidin hino? Kwrapsa singlang khna le. Bisi kok lai ta sadi. Nini o kok khnana bagwi phaiya ang oro, bujikha. Nwng bai bo kaijakna kunu sok kwrwi ani. Dorkar nangkha khe o tei khe thano sara jibon. Mare joborjosti malai di hinwi se malaio nwng bai ang. Bujikha, kok lai ta sadi. O nini attitude. Agi bo atwi no, tabuk bo atwi no. Randi wngwi thangwi bo nwng tabuk bo attitude phunuk tongkho. Are khna de. No, chwla to tei manglakha, nono tei nanai bo tonglakha. Lephang kwbagwi nwng thwi thana nangano bujikha da. Aswk attitude tang di. Ano se insult khaima naila bo. Akhe nono hoi hamjakba. Chup, Thapa Choron, nwng bisi kok lai, kok saka phiya. Bwrwi randi phano, bwrwi randini ukulugo chala lai butang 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 romwi mano bujikha. Norok hai chwla se bura wngkhe najak yang thango, naisik yang thango bwrwi rok bai. Bo se ano atwi sai tong tiri. Ako nama, nwng chwla line butang butang khai sidi. O chwla line butang butang khainai rokno bwrwi rokno tam hinse saiman. Borok kaham hino omo hai bwrwi rokno. Bujikha da? Ang khe nono nakar sanwi, nwng bai kaijakna hwnwi, nwng bai nukhung khana hwnwi. Bwkhao nokni simi uansukgwi phaimani mare ni kok bai, nwng khe ano insult khaio na? Wngkha ama, line butang butang khainai bwrwi rokno ang accept khaiya.